Nunatta namminiilivinnissaa ukiuni 60-ingaanni oqallisigineqartuarpoq. Namminiilivinnissamullu alloriarnissaq piffissanngortoq Naalakkersuisut aalajangiussimapput. Namminiilivinnissarli qanoq takorluugaqarput aamma sooq taama pingaaruteqartigiva, isiginnaarluarisi. Juaaka Lyberth, Aqqaluk Lynge, Miki Thomsen, Kuluk Hansen, tamassi tamassa. Kuluk Lyberth utoqqatserpunga. Siullermik illit Miki Thomsen isiginnaartitsisartuuvutit. Namminersulivinnissaq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa uanga inuttut pingaartitama annerilagaat, aamma nunanut taanna misigissuseq taama ilunniittoq annertutigisoq aammalu inuiaqatigiit ajunnginnerpaamik imaattoq atugassaqartitaanissaat taanna pingaaruteqarluinnarmat uagut nammineerluta nunatsinni aquttuusinnaaneq pingaaruteqarluinnarpoq. Massakkut politikerit alloriarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Naalakkersuisut imaluunniit siuttut taakkua alloriartarnerit ilaanni imaattoq sarrisaarlunilu pisarmat ilaanni siumuinnaq ingerlasanngimmat soorunalimi ilaanni apeqqusiingaatsiartarpunga. Kisianni uninngaannanngilagut ukiuni kingullerni tassami namminersornerulernerullu kingorna aamma ima assigiinngitsorpassuarnik nunarput pisoqarfiusarnikuuvoq. Kingumut ingerlanikuunngilagut kisianni ilaatigut immaqa taakkua alloriarnerit allatulaaq sammiveqarsimasinnaanissaa uanga imaattoq. Taama isumaliutersuutigisarpara. Juaaka Lyberth, illimmi namminersulivinnissamut qanoq eqqarsaateqarpit? Inuusuttuaraallugu taallioqqaartulerama namminersulivinnissamut taallarpaalussuit allannikuuakka aammalu. Takorluugaara taanna qangali takorluugaraara kisianni utoqqaliartortillunga isumaqarpunga suli aqqut ungasinngaatsiartoq piviusunngortinnissaanut. Massakkummi pissutsit piviusut takoriarutsigit arlaatigut namminiilivinnissamut takorluukkatit sunnernaqarpat massakkut piviusut tassa eqqarsaatigalugit? Isumaqarpunga manna tikillugu takorluugaannaasimapput inuiaqatigiit akornanni oqallinneq. Massakkullu allaassutigivaat piviusunngortitsiniarluni suliniarneq aallartimmat. Taamaattumik qaqiligassarpassuit, paasiniagassarpassuit assigiinngitsut takkussuutilertussaapput, ilungersorluta torersumillu akissutissaqartinniagassagut. Taamaattumik isumaqarpunga immaqa suli ukiut 20 -luunniit utaqqissasugut naammassivinnissaasa tungaanut. Massakkut Aqqaluk Lynge, Inatsisartut naalakkersuisullu tunngaviusumik inatsisissamik ulapputeqaleruttorput. Taamatut alloriarneq taama ilinnut qanoq eqqarsaatissiiva? Isumaqarpunga kikkulluunniit inuiaat uatsitut ittut aammalu nunasiaanerup ataani inuusimasut kissaatigiuarsagaat namminersornissartik. Juaakatulli oqarusuppunga apeqqutaaginnarpoq ima piffissaq sunaanersoq. Ullumikkut tikissimavarput ila kommunit kattuteqqammerput ajornartorsiut tassanngaannaq pinngortut suliaqqitassaarput. Namminersorneq eqqutarput selvstyre suli oqartussaaffiit 32 uninngapput. Suliassat tassunga tunngasut suli amerlaqaat qaqilerniagassat. Taassuma saniatigut meeqqat inuusuttullu sullinneqarnerat eqqarsaatigalugu inunnillu isumaginninneq eqqarsaatigalugu kivitsinissarput inuiaqatigiinnik pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma taassuma saniatigut eqqarsaatigisariaqarparput eqqartuussinikkut allatigullu eqqartuussiveqarnikkut naalagaaffiup suliaa qanoq kinguaattoorsimatigisoq. Taamaattumik suna arlaat salliutissanerlugu aaqqinniagassallu sorpiaanersut oqaluuserisariaqarpagut imaaliallaannaq oqarsinnaanngilagut misilitakkagut aamma malillugit tassa ima aqagu namminersulerumaarput aamma inuppassuit taanna aamma nalunngilaq. Kisianni suliassat pingaarnerit ilagisussaassavaat inuiaqatigiit tamakkiisumik illersuinissaat. Ullumikkullu isumasiuinerit malillugit illersorneqarnera taanna uanga annertuutut isigisassaanngilara taamaattumik suliassarujussuit ilagissavaat. Tassa imaappoq inuiaqatigiit ataatsimoorlutik alloriarneq immaqa tiguniartariaqassavaat. Illit inuutillutit namminersulivinneq takorusukkaluarpiuk? Uanga massakkut imatut maanna killereerakku, utoqqasaajallungalu. Hjemmestyremi sulisimavunga, selvstyrep pinngornerani suleqataavunga ila. Manna tikipparput akisussaaffik ukiut 40-ngajaat tigummisimallugit. Taamaattumik una isiginiartariaqaripput una, suunukua pitsaasumik naammassimagigut, suunukua ajortumik suli ingerlasut. Tamakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga apeqqutaavallaanngitsoq. Ima namminersorneq imaluunniit naalagaaffinngorneq qanoq pissanersoq. Apeqqutaaneruvoq. Una selvstyremik taaguarput namminersorneq. Qanoq ililluni piviusunngorniartoq ukiut massakkut arlalialuit ila utaqqivugut. Taannaavoq suliassat isumaqarpunga politikerit suliassaat siullerpaartarigaat. Ukuami inuusuttut soorlu kuluttut ittut namminilivinneq angumerissangatippiuk? Inuusukkallaratta isumaqarpugut suliassaq taama oqitsiinngitsoq aamma. Taamanikkut aamma inuusuttut oqarfigerusuppakka suliassartaa paasiniaqqaassavarput. Assigiinngitsut uatsinnut iluaqutaasut aammalu uatsinnut naalagaaffimmut ila atanerup allanngoriartornera qanoq pissanersoq taanna aamma apeqqutini ilaanngitsoorsinnaanngilaq. Ja. Tassa inuusuttut aap ilumut taanna eqqarsaatigissavarput, siunertarissavarput, kisiannili uku suliassat sorpiaat salliutillugit taava naammasseqqaassagipput alloriarneq tulleq ingerlatilinnginnerani. Ja. Tassa taanna apeqqut. Kuluk Lyberth, illit ilinniartuuvutit, ilinniartullu sinnerlugit aamma siulittaasuullutit Ilimi. Ilissi namminilivinnissamut ilissi aqqutissiuissussaagunarpusi ilinniartuugassi arlaatigut nunatsinnut ilisulersuisussaagassi. Arlaatigut qanoq takorluugaqarpit? Neriuppunga namminilivinnissarput angujumaarput. Taavalu ilinniartuulluta suleqataanissaq pingaartipparput, qilanaararput. Makku utoqqartagut angusaqarluarnikuupput. Suli angusassagut amerlaqaat. Neriulluta uagut peqataajumaartugut sullilluarlugit. Qanoq peqataatigissavisi? Tassa uagut ingerlatsisuussaavugut, ilinniarneq pingaarnerpaatut isigaara. Kalaallit amerlatikkaluttuinnaruni ilinniartut aamma namminilivinnissamut qanilligaluttuinnassagut. Maannakkut suliartunngaviusumik inatsit kusagaara ingerlanneqarmat. Kisianni aamma eqqaamasariaqarpagut ajornartorsiuterpassuit suliarisariaqaratsigu. Kisianni tassani uagut isigaarput ilinniarneq tunngaviusumik pingaarnerpaasoq maannakkut ingerlatissallugu. Ullutsinni ilinniartitaaneq qiviarutsigu ingerlalluanngilaq. Taava qanorpiaruna ilinniartut sinnerlugit illit ilinniartoqatitit piumaffigisinnaagatit? Siullermik immitsinnut piumaffigisariaqarpugut inuttut kisitta. Kisianni taava ilinniarluta ingerlagutta taava aamma kammalaatigut kaammattorlugit oqarfigalugit ilinniarutta uunga ingerlasinnaavugut. Illit inuttut uunga ingerlasinnaavutit. Taava aamma tassuuna peqataalissagatta immitsinnut siuarsarluta. Taava inuusuttut allat aamma takutillugit, yes, ilinniarnerut sunaasoq, sukkununa iluaqutissartaqartoq. Miki Thomsen, illit oqaloqatigiinnitsinni eqqaavat massakkut pissutsit isigalugit namminersulivinnissaq ungasittoq. Kulu oqaasii arlaatigut isumalluarfigisinnaavigit? Tassami ila ilinniartitaaneq assigiinngitsorpassuartigut eqqartorsinnaavarput. Kisianni uanga ullutsinni isumaqarpunga ilinniartitaaneq qiviaraangatsigu allaat imaattoq meeqqat atuarfiannut, meeqqat atuarfiat aallartissutigissagutsigu ila. Isumaqarpunga meeqqat atuarfianni imaattoq nukilaaffinni toortaaneq imaattoq pikkoriffigivallaaripput. Assigiinnarpaa aamma ullutsinni inuiaqatigiit ingerlaatsitsinni nukilaaffigut ila taamatut passullugit ingerlataraangat una ujartornagu sunaana pikkoriffigigipput. Ila aamma nunatsinni maanna systemerisarput taanna toqqammavigalugu inooriaaserput immaqa tassunga tulluuppallaanngitsumik eqqussisoqarnikuuvoq namminersulernerup kingorna. Taanna aamma misissoqqilaartariaqarparput uagullu inuttut naleqartitarisagut taakkua pingaartinnerullugu immaqa nunarput piorsarlugu. Ilaatigut inatsiserpassuarnik pilersitsisarpugut immaqa nunatsinni tulluarpallaanngitsuni, uagut inooriaatsitsinni tulluarpallaanngitsuni naalleraasunik. Soorlu meeqqat atuarfianni ila, una isiginiarnerusarparput, nå una atuarsinnaanngilagut, matematikkersinnaanngilagut, ila, taakkua pikkorluffigivai. Uffa immaqa uanga matematikkillaqqippassaanngilanga ila, taamaammat isiginnaartitsisartunngornikuuvunga. Ila, tassa pikkoriffiga uanga ujartornikuuara kisianni meeqqat inuusuttullu aamma ilaqarput taamatut nammineq pikkoriffimminni immaqa isiginiarnissaminnut, imaattoq nukissanik tuniorarneqarsimanngitsoq immaqa pissutigalugu ima oqarfigineqartuartarami ila nakorsanngussuutit, professorinngussuutit imaluunniit arlaatigut ilisimatusarlutit taamatut inuunerit ingerlatissavat ila. Kisianni taamaannginnami ila sanasoqartariaqarpoq, asaasoqartariaqarpoq, aalisartoqartariaqarpoq. Soorlu eqqaamasarpara, meeqqat atuarfianni atuaqatitta ila aniaarput ila aalisartuuniarami ila. Tassanngaanniit ila nammineq aalisarluni immami ima taamatut inuussutissarsiorluni imminut ineriartortippoq ullumikkullu aamma ajunngivissumik inuuneqarluni. Joaka Lyberth, namminersulivinnermi soorunami oqaatsigut kinaassuserpullu eqqartorneqartussaapput. Taavalu kalaalerpassuaqarpoq qallunaatuinnaq oqaasilinnik. Taakkua arlaatigut tamanna qanoq eqqarsaatersuutigaajuk? Tassa namminersuliartornermi suliassat arlalissuupput, massakkut aallartinniarneqarpoq tunngaviusumik inatsisiliornissaq, taassuma iluaniippoq suliassarpassuit ilaatigut apeqqutigisavit akissutissaannut ujaasiffiusussat. Inuiaqatigiittut, inuttut, innuttaasut tamarmik illersorneqarfianni qanoq ittumik aaqqissuussisoqassava. Suliassarpassuupput taassuma iluani. Taassuma saniatigut misissorneqartariaqarpoq imaluunniit aningaasarsiornikkut qanoq ililluta immitsinnut kivissinnaanerput. Taakkua 4,6 milliardit Danmarkiminngaanniit tapiissutigisartakkat nualunngorteqqaartussaagatsigu namminersulissagutta. Taava soorunami takorloorpara suna Kalaallit Nunarput namminersulivippat apeqqutaassagami qanoq ittumik namminersulerniartugut. Betænkningimi allaatigineqarsimavoq, Free Associationimi imaappoq naalagaaffeqatigiit imminnut ataqatigiittut kisianni ataatsimoortumik qullersallit taamatut pajaaq soorlu USA-kkut imaluunniit Storbritanniakkut allallu. Apeqqutaanni akineqarnikuunnginnami kisianni tassa qulaajaanerup tamakkua akissutissaa ujassavaa. Kisianni takorloorpara, nunarput namminersuleruni innuttani tamaasa soorunami pakkusimasussaavai illersorlugillu pisinnaatitaaffeqassapput assigiinnik aamma pisussaaffeqassapput assigiinnik. Tamarmik toqqissisimallutik nunami najugaqartariaqarput. Taamaattumik una ungasissorsuunngitsukkut oqartunga, immaqa ukiuni qaangiuttuni akornatsinni kamannerujussuaq qimattariaqaripput, saammaassaqatigiilluta, ikinngutigilluta, persersoqatigiillutalu naalagaaffeqatigiittariaqaratta akerartuunnata. Inuit taama ikitsigaluta 56.000-iinnaalluta. Immitsinnut akerartuulluta naalagaaffinngorniarsarissagaluarutta iluatsinnavianngilarput. Ilarparujussuaq qimaassapput. Taamaattumik pingaaruteqartuuvoq ataqqeqatigiinnissaq. Aammalu oqaatsitigut kulturikkullu pingaartitat qanoq ittuut ukua ilisarnaatiginiarigut. Nunarsuarmioqatitsinnut nuannaartorisanngortittariaqarpugut immitsinnut. Ja, taamaattumik suliassarput annertoorujussuuvoq. Suu. Aqqalu Lyberth, illimmi arlaatigut Lynge utoqqaat. Nunatta namminiilivinnissaa illit arlaatigut aamma sulissutiginikuuat immaqa ukiorpassuarni. Qanoq nunarput taava qanoq isikkoqassava tamanna anguguniuk, illit qanoq takorloorpiuk? Tassa massakkorpiaq takorlooruminaarpoq ila aamma isigisariaqaratsigu nunarsuatta maani eqqarput tamaat ila. Aammalu pissaaneqarniunneq eqqarsaatigalugu, aatsitassalik uuliamillu ujarlernerit allallu tamarmik Issittumi sakkortuumik pissappata annertuumik taanna eqqissimanngissutaasinnaavoq soorlu urani ullumikkut aamma ima eqqissimanngissutaasoq. Uanga Juaaka isumaqatigilluinnarpara arlaatigut inuiaqatigiit ataatsimoorfimmik ila nassaartariaqartugut. Aammalu tassanngaanniit taava alloriarnissaq ingerlasinnaajumaartoq. Naatsorsuutigaara. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput una. Aningaasaannaanngitsut kisiannili nunarsuarmi pissutsit aamma eqqarsaatigalugit. Apeqqutaassooq naalagaaffinngussagaluarutta ila. Qanoq taanna ilumut taanna piviusunngorsinnaanersoq. Taamaattumik ilimagineruara, misilittakkavut ukua ukiuni taamannani ingerlassavasut eqqarsaatigalugu ilimagineruara naalagaaffeqatigiinnerup iluani oqartussaaffiit oqaloqatigineqarneri ingerlajuassasoq 100 procentimik oqartussaalernissaq anguniarlugu. Kisianni taanna apeqqutaavoq ilumut naalagaaffeqatigiinnerup iluani tamanna anguneqarsinnaanersoq, soorunami taanna anguneqarsinnaanngippat aqqutissaa ajornarnerujussuusinnaavoq. Tassa illersoqarpugut ullumikkorpiaq ila Danmarki suleqatigiinneratigut. Ja. Taassumalu imaaliallaannaq taarsernissaa uanga taanna mianersoqqutigisassaq. Inuusuttut saariaratsigit Miki Thomsen, illit nunatta namminersulivinnissaa qanoq takorloorpiuk, qanoq isikkoqassangatippiuk? Tassa sulivinnermi tassami piffissami qaninnermiussappat kisianni taanna ilimagivallaanngilara. Naalagaaffeqatigiinni aamma taanna isiginiarneqartariaqarpoq ila. Massakkut taakkua Danmarkiminngaanniit nunatsinni tapiissutaasartut ila, Danmarkimi inuppassuit oqartarput akissaajaataasugut. Kisianni taanna allanngortillugu immaqa ajunngilaq suleqatigiinnertut ilaanni tali ammasut taakkua ammajuartariaqarput kisianni aamma nunarsuup sinneranut isiginiarsinnaanissarput taanna pingaartuusariaqarpoq taavalu aamma ila namminersulertariaqarpugut taanna oqaasii ila imaattoq tusarsaavoq suni tamani. Naalakkersuisut neriorsuujuarput aap ila namminersulissuugut imaaliussuugut imaalikia taanna naalakkersuisuni isumalluuteqarneq taanna qimattariaqarparput ila nammineq inuttut nammineerluta ataasiusutut namminersorsinnaanngikkutta inuuneq nammineerluta ila ikiorsiissutinik pisariaqartitaqartuarutta kommuni socialikkunninngaanniit. Taanna nunarput aamma namminersulersinnaanngilaq. Inuit amerlanerusut namminersorsinnaasariaqarput nunat iluitsuulluni namminersulissappat. Ja. Taava massakkut kisianni qanoq ittumiguna nunarput namminiilivikkunik qanoq isikkoqarniartoq. Namminersulivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tassunga tunngatillugu akitinniaraluarparput. Atagu takulaartigu. Qaqugu namminersulivissaagut? Immaqa taanna apeqqut uteqattaartuarpoq. Namminersulivinnissamullu naalakkersuisunngorlaap apeqqut taanna akisinnaavallaanngilaa kisianni. Inuiaqatigiit kalaallit piareertutut misigisimappata. Namminersulivinnissamut inississugassarpassuussasut qularnanngilaq. Soorlu aningaasaqarneq, ilinniarsimassuseq, suliffissaaleqineq, sulisussaaleqineq, oqartussaaffiit angerlaassugassat allarpassuillu. Naalakkersuisorli allatut isumaqarpoq. Kinaassuserput tamarmi inissaqalerini, inunnut nukinga inissaqartitaalerineq kivitseqataalissaaq, taamaasilluni aamma kalitassat, nammatassat ikinnerulissallutik. Taamaattumik isumalluarfigivara aamma nassataqassasoq tamatsinnut iluaqutigiiffigilluni. Inatsisartut novembarip 19-ianni tuaviortumik ataatsimiigiaqquneqarput. Tassani tunngaviusumik inatsisissamut isumalioqatigiissitaq pilersinniarlugu ataatsimiigiaqqusaallutik. Illuatungiliuttullu isumaqarput tamanna tuaviussaasoq. Sukkassusermik oqalussagatta taava immaqa suleriaaseq una kingulleq pineqassooq. Kisianni uani immikkut oqaluttuarisaanerput qiviarutsigu sukkanngilaq uunga namminersulivinniarnissamut tunngaviusumik inatsisissamik suliaqarnissaq. 1979-imi namminersornerullutik oqartussaaneq eqqunneqarpoq. Taava 2009-mi namminersorneq. Taava maannakkut namminersulivinnissamut. Isumaqarpunga allorarnerit taakkua pissusissamisoortumik ingerlanneqartut. Nunarpullu namminersulivissaguni qanoq isikkoqassava? Aqutseriaaseq kunngiitsuuffiussava, kunngeqarfiussavaluunniit? Aningaasat qanoq isikkoqalissappat? Naalakkersuisorli isumaqarpoq namminersulivinnissamut apeqquterpassuit Inatsisartut inuiaqatigiillu nammineq ilusilersorumaaraat. Ja, massakkut Jess G. Berthelsen isersimavoq, taava Daniel Thorleifsen. Tamassa. Daniel Thorleifsen, illit politikkikkut nalillisartuuvutit. Massakkut tunngaviusumik inatsisaqalernissaq ulapputigileruttorpaat, suli taanna saqqumminngilaq. Kisianni taamatut suliaqarnermi naleqartinneqartussat suussasut ilimagaajuk? Tassa neriuutigaara uagut tamanna massakkut eqqartorlugu aallartissagipput. Tassami ukiorpassuit imatut namminersulernissamut ingerlanitsinni soorunami alloriartaraluarluta kisianni ataatsimoortumik, tunngaviusumik, naleqartitassagut suunersut suli iluamik aalajangiutinngilagut. Taamaammat una massakkut tunngaviusumik inatsisiliornissamik saqqummiineq imatut isikkoqarpoq soorlu sanarfiniagarput illu qalianinngaanniit aallartikkipput. Tunngavianinngaanniit aallartittariaqarpugut pissutsit piumasagut imaluunniit siunissami takorluukkagut eqqartorlugit aalajangiullugillu. Taamaammat neriuppunga massakkut sulinerup aallartittup tassani eqqartuiffiumaartoq suunuku tunngaviusumik uagut kalaallit naleqartitarigigut suunuku tunngavigalugit namminersulerneq aallartinniaripput. Aqqaluk Lynge, illit tassunga qanoq isumaqarpit? Tassa apeqqutit tassunga tunngasut ila arlariupput. Una aamma Siumut ungasissumik isigissagutta 2004 tungaanut naatsorsorneqarsimavoq taamaallaat inuit maani najugallit 54.000-iinnaassasugut. Islandip namminersortunngorami 40-kkunni 75.000-iupput. Uagut ikiliartornerput taanna qanoq iliuuseqarfigissallugu aamma oqaluuserisassat ilagissavaat. Tassalu imaannerluni ilinniagaqartut Danmarkimut uniinnartartut imaluunniit maani ajornartorsiuteqartut ikiortissaaleqillutik Danmarkimut nuuttartut qanoq annertutigisut uanga aamma paaserusuppara. Qanoq ilillugu taakkua unitinniarsinnaavagut, qanoq illutalu inuiaqatigut aamma ilai Danmarkimiikkaluartut maanga unitsissinnaanerugut imaluunniit maanga maaniinnissaanut pilerinarnerunersoq aamma apeqqutaassaaq kiisalu utoqqalinersiutit imaluunniit soraarnerussutisiat eqqarsaatigalugit amerlaqaat kalaallit ilinniarluarsimasut taamanna ukioqalerlutik taava Danmarkimut. Taanna isumaqarpunga aamma ajornartorsiutit ilagigaat ullumikkorpiaq eqqartugassat pingaartut ilagisaat. Tassunga ilanngullugu innuttaasut amerlasuut eqqarsaatigalugu aamma sulisussat ikiliartortussaapput. Skattimik akilisartut aamma ikiliartorlugit. Taakkua kisitsisit ilumoorpata unitsinneqanngippallu taanna ingerlaaseq. Taava ajornartorsiorpugut. Taava naalagaaffinngorsinnaaneq ungasittorujussuussaaq. Aningaasat eqqartoriaratsigit taava ullutsinni piviusut qiviariarutsigit. Tassa aningaasaqarneq ilinniarsimassusertik siuarsimanngillat. Taamaakkaluartoq namminersulivinnissaq qanillattorneqarpoq. Taava ukiumut 4,6 milliard koruuninik Danmarkiminngaanniit nunatsinnut tunniunneqartarput. Taavalu akitsuutit akileraarutitigullu isertitat inuiaqatigiit namminneq nunatta karsianut taakkua ilisarpaat, isertittarpaat. Amerlaqatigiippajaarpullu taamatut ukua 4,6 milliard koruunit. Taava oqaatigineqartarpoq aamma nunarput namminersulivissaguni aningaasaqarniarnikkut isumalluuteqarani sipaarniarnikkut aningaasanillu nutaanik isertitassannik ujaasisariaqartut. Taava aamma alla qiviariarutsigu, ilinniarsimassuseq qiviariarutsigu. Ilinniarsimassuseq oqaatigineqartarpoq nunatta aningaasaqarneranut aqqutissaasoq. Taava ukua kisitsisit qiviariarutsigit 2002-minngaanniit 14-imi ukiorpassuit ingerlanerani ilinniartut naammassisartut taamaaginnarput siuariartunngillat kinguariartoratillu. Taavalu nunarput aamma taamatut siuariartornani. Taava Aqqaluk Lynge, ukua qiviarutsigit namminersulivinnissaq eqqarsaatigalugu qanoq piviusorsiortigiva? Taakku takutippaat qanoq suliassaq imaannaanngitsigisoq. Tassalu aamma sulisoqarnikkut aaqqiisariaqarneq ataaninngaanniit uanga isumaqatigaara illu. Taanna illit oqaatigisat ataaninngaanniit ila aallartissagutta aamma sulisoqarneq eqqarsaatigisariaqarpagut, sulisut pikkorisarneqarnissaat, sulisorpassuit kommunini nunaqarfinnilu iluamik tapersersorneqarnissaat, inulerisut annertunerujussuarmik akissarsiaqarnissaq, soorlu taamaattut eqqartorneqartariaqarput aamma. Ilinniartut tupinnaannartumik ila assersuutigisinnaavara uagut ukiut 50 matuma siorna tallimaannaavugut maanngaanniit GU-riartut Danmarkimut, ullumikkut 400 sinnerlugit maani naammassisarput, naammassisaq pitsassuaq. Kisianni Sooq taama uninngaannarpa? Qaffattagaqarpoq assullu, taanna isumaqarpunga suliassaq annertuusoq, tamanit qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Daniel Thorleifsen imaattoq. Massakkut sooruna taava ukua pissutsit piviusut qiviarutsigit, taava sooruna Naalakkersuisut politikerillu taamak tuaviortigisut, illit suna pissutaasoraajuk? Tassa eqqartorneqartuarpoq aamma oqaluttuarisaanerup takutippaa ineriartorneq taama ingerlasoq namminiilivinnissaq orninneqarpoq. Kingullermik pivoq 2009-mi. Isumaqarpungalu tassanngaanniit aallartittariaqalersuuvoq massakkut pilersaarusiorluakkamik ukiut 10, ukiut 20, ukiut 25 ingerlanerini ilinniartitaaneq qanoq kivinniarparput. Sulisartut qassit ukiut 20 qaangiuppata sulisartuussappat suna inuussutissarsiutigissavarput. Assigiinngitsut tamaasa nalilersorlugit pilersaarusiukkamik aallartittariaqarpugut qanoq ilinniartut, ilinniarnerlu qanoq kivinneqassanersoq. Manna taamaappa? Massakkut pilersaarusiortoqarneq ajorpoq ukiut 10, ukiut 20 siumut isigaluni. Massakkut aqagussamut imaluunniit ukiut marluk qaangiuppata taamatut ingerlaavartoqartillugu, una unittooqqaneq massakkut uaniinneq aamma taama ingerlajussasoq. Pilersaarusiornissaruna ukiut taamatut siumut isigereerluni qanoruna kivinniaripput, qanoruna meeqqat atuarfiat aaqqissuunniaripput. Tassani aalajangersaasariaqarpoq aamma suunuku oqaatsit aalajangersimasumik atorlugit imatut sangusaarneq peerlugu kisiannili siumut isigisumut iliortoqartariaqarpoq. Tassa pilersaarneq amigaataarnassaaq. SIK siulittaasua, nunatsinni suliffissaaleqisoqarpoq imaluunniit sulisussaaleqisoqarpoq. Arlaatigut namminersulivissagutta ukua ilaasortatit qanoq eqqorneqassappat taama sukkatigisumik Naalakkersuisut aalajangerniarpata? Siullermik oqarusuppunga taamatut namminiilivissagutta taava piumassuseqartariaqarpugut, qunusuissuseqartariaqarpugut, aammalu sapiissuseqartariaqarpugut, kiisalu aamma sillumaffigisariaqassavarput, kisitsisit allanngortinngikkutsigit aamma ulluinnarni inuunerput atuarissaarnerup tungaatigut ajorseriassasoq. Taakkua sillumaffigisariaqarpugut kisitsisit tungaatigut allannguinngikkutta. Una takutitaq taamatut namminiilivissagutta, taava ilinniarsimasut tamaasa pigisariaqarneranik oqariartorneq taanna uanga assortorusuppara. Nunat allarpassuit aamma nammineq naalagaaffittut ingerlasut avataaninngaanniit aamma tikisitsisariaqartarput ullumimut tikillugu. Kisianni isumaqarpunga pingaaruteqartoq piviusorsiornissaq. Maannakkut aningaasat kaavilukaartinneqartut maani nunatsinni eqqarsaatigalugit aammalu ulluinnarni aningaasartuutit eqqarsaatigalugit taakkua qiviartariaqarpugut assersuutigiinnarlugu SIK iluani ukiumut aningaasat 1,3 milliarder atorneqartarput. Taava sulisartut malinnaasinnaappat namminersulivinnissamut illit qanoq isumaqarpit? Tassami apeqqutaavoq sumunuku malinnaassasut, uani massakkut pingaaruteqarpoq maannakkut ulluinnarni atugarisagut taamatut inissisimatiinnassagutsigit. Taava suliffinnik allanik pilersitsisariaqarpugut. Taamaattumik aamma oqaannarsinnaanngilagut namminiilivissagutta taava ukua suliffeqarfiit ammassanngilagut arlaatigut qinngornernik ulorianartoqarmata imaluunniit imatut iliussanngilagut allatut ajornaqaaq pilliuteqartariaqassaagut. Taamaattumik una pingaaruteqartoq suliffeqarfiit avataaninngaanniit maani nunatsinni qarmarnissaat, maanngartinnissaat, suliffinnut taanna pilersitsinissaat pisariaqarmat aningaasanik avataaninngaanniit takkussoqartariaqarmat. Aap, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Massakkut namminersulivinnissamut aqqut takinnguatsiarpoq, tunngaviusumillu inatsisiliorneq aqqutissaasoq oqaatigineqarpoq, takulaartigu. Det begynder nu at være sværere at finde økonomi til og Oqartussaaffeqarfinnik amerlanerusunik angerlaassinissamut aningaasanik nassaarniarnissaq maannakkorpiaq ajornakusoorpoq. Tamannalu pissutaalluni suliaq unittooratarsinnaavoq. Unittoortoqannginnissaanut periusissat allat pisariaqartinneqarsinnaapput, tassa naalakkersuinermik isumaq atatiinnarlugu. Tunngaviusumik inatsisiliorneq sakkussatut atorneqarsinnaavoq, namminersulivinnissamik isumassarsiaq atatiinnarniaraanni. Kalaallit kinaassusaannik kalaallillu nunami namminersulivinnissamik takorluuinerannik oqallinnerit aallartinneqarpata Naalagaaffiup iluani suliassaqarfiit tigunissaanniit akikinnerulersinnaavoq. Taamaaliornikkut tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuummik pilersaarummik naammassisaqarluni. Danieli, tunngaviusumik inatsisiliorneruvoq aqqutissaavoq, sakkussaavoq. Taamatut oqarnera illit qanoq eqqarsaatigaajuk? Tassa taanna ilumoorpoq, sakkussaavoq. Kisianni una taamaakkaluartoq apeqqutigisariaqaripput. Taassuma tunngaviusumik inatsisiliortussat sunaana siunnerfigalugu inatsisiliorniartut. Naluarput naalagaaffik qanoq ittoq pilersissanerlutigu. Oqassiginngilarput suli qanoq ilusilerlugu naalagaaffik pilersissanerlutigu. Taamaammat tunngaviusumik Qanoq pisariaqartigiva oqallisiginissaa? Isumaqarpunga tassanngaanniit aallartittariaqartugut naalagaaffigut qanoq ittoq pilersinniaripput. Naalagaaffeqatigiilluta imaluunniit kunngi ataaseq nunat marluk imaluunniit tamakku assigiinngitsut eqqartorsimatinnagit qanoq ililluta tunngaviusumik inatsisissaq suliarisinnaavarput nalugutsigu naalagaaffik qanoq ittoq pilersinneqarnissaa. Una oqaluttut kingulleq taama nipilimmik tusaavara imatut oqartoq. Ja, sanasinnaavugut kisianni naalagaaffinngussagut ukiut 30 qaangiuppata una pisoqalereersoq sumut atussagatsigu. Illit tassunga qanoq isumaqarpit? Tassa isumaqarpunga suliassaq uani massakkut pingaarnerusoq, taassuma suliassiissutaasup iluani aamma suliarissallugu massakkunuku ila naammassinngisagut naammassariaqakkalullu sumut killissimasut. Taanna suliaq pinngitsoorani ingerlasariaqarpoq. Forfatningskommissioneqarpat taamaattoqanngippalluunniit. Aamma oqaatigisarpara una sulisartut eqqarsaatigalugu isumaqarpunga sulisartut ima nukittorsarnissaat pisariaqartorujussuusoq. Aammalu ulluinnarni atukkatigut nammataqarnerat taanna sorsuffissaasoq akissarsiat oorit taamannak annikikkittut eqqartorunnaarlutigit aamma sulisartup nammineq sulinissamini ataqqinassutsinik pigalugu, aatsitassarsiorfimmiissaguni tuluttuinnaq oqaluttuq kineseritulluunniit oqaluttup akornanniissaguni qanoq iliussanersoq tamakku suli oqaluuserinngilagut aamma illersuutissaqarpugut suli. Tassalu nunarsuarmi FN aqqutigalugu nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii akuersissutigineqarnikuummat 2007. Aamma taakkua forfatningskommissioni pisissuertariaqarpai tassani misissorlugu sulisartut qanoq illersorneqarsinnaanersut. Kalaallit inuiassutsiminnik pingaartitaat aalisarneq piniarnerlu nunamiinneq, angalaarneq tamakkua tamaasa illersussagutsigit tassaniippoq piareersimasut atagu misissortigut taanna piareerigaq ukiut 25 suliarisimasarput. Nunarsuarmilu tamarmik atuuttussatut naatsorsuutigisarput misilitsigu nunatsinni qanoq piviusunngortinneqarsinnaanersoq. Aap. Tassa Jens G. Berthelsen, sulisartut oqallinnissaminnut taava qanoq piumassuseqartigisariaqarpat? Piumassuseqarput taamaattumik una aamma ataatsimeersuarnermi sulisartut aalajangernikuugaat namminiilivinnissaq aamma SIK-p anguniaqataaffigissagaa, suleqataaffigissagaa, tassa sulisartut taanna aalajangersagaat, aamma sulisartut ulluinnarni atugaat eqqarsaatigalugit aalajangersaasoqareerpoq, ILO-konventioni aalajangersaasoqareerpoq, ulluinnarni sulisartut minnerpaamik atugassarititaasut. Imaanngilaq naalagaaffinngorutta taava ILO-konventioninngaanniit tassanngaanniit anissasugut, taamaattumik aamma isumaqarpunga sulisartut ajukkunnanngillat aatsitassarsiorfinni allini suleqataassallutik sulissallutik. Taamaallaat una pingaaruteqartoq taamatut namminiilivikkutta imaluunniit namminiilivinnerup aqqutaani salloqittaassanngilagut oqarlutalu atugarisasi ajorseriarnavianngillat. Isumaqarpunga piviusorsiortumik oqallinneq ingerlanneqartariaqartoq. Allatigut isertitaqalinngikkutta taava sillimaffigisariaqarparput ulluinnarni inooriaaserput allanngortittariaqassallugu. Taamaattumik una taanna oqaatigiuariga allatut ajornaqaaq tassa Taava suuteqanngikkutta sulisartunut qanoq kinguneqassava? Soorunami kinguneqassaaq, inuuniarnerput ulluinnarni ajornakusoortorujorujussuussaaq kisianni una oqaatiginiarpara. Ilaa maannakkut isumaqarpunga sinnattuaqineruallaartoq oqassalluni, uagut aatsitassarsiorfinni pilersitsissaagut taamanna milliardinik akilinnik. Suliffeqarfinni taama milliardinik akilinnik uagut pilersitsissaagut. Massakkut taamaattoqarsinnaanngilaq, taamaattumik una Nunat allat tamarmik imatut iliortartut suliffeqarfiit maanga nunaminnut qarmartarpaat maanngaqqullugu suliffeqarfinnik pilersitseqqullugit aningaasanut taanna pilersitsisoqarniassammat aammali suliffissaaleqineq nunami tassani milliffigineqarniassammat. Isumaqarpunga taakkua sakkugisariaqarigut. Ja. Daniel, ukiut 60-ingaanni imaluunniit 60 angunngilaarlugit namminersulivinnissaq oqallisigineqartuaannavippoq. Kikkunukua alloriarnissamik, alloriartariaqavissortut namminersulivissagutta? Tassa 60 oqarputit, uanga oqassuunga ukiut 100 aallartipput, oqallisigalugu kalaallit namminernuiartariaqartut. Taavalu pisinnaasat malillugu ineriartornikuuvoq taanna isuma, imminut suliakkertarput 1920-kkunninngaanniit, 50-ikkunninngaanniit taava namminersornerulernissatsinnik suliakkertarput oqarlutik una agorusupparput. Taamaammat isumaqarpunga piareersarneq taanna kalaallit aqqutigisimavaat piareersarlutik oqallisigalugu sumunna killinniartugut. Ja. Taamaammat ineriartorneq nalinginnaasumik imatut ingerlavoq, namminersorneq tikikkiartuaarparput kisianni piareersarlugu ingerlattarpoq. Namminersulivinnissaq eqqartorneqaraangat pinngitsooratik innuttaasut aamma soorunalimi oqalliseqataasarput. Aqqusinermi naapitagut qanoq oqaaseqarnersut takulaartigit. Nunarput Danmarkimut ataannassava imaluunniit avissaarluni namminersulissava? Isumaqarpunga suli aamma piareersimanngitsigisugut namminersulernissatsinnut pissutigalugu suliffissaaleqineq eqqarsaatigaanni, taava suliffissaaleqisut, taava illuatungaani suliussarsiortut eqqarsaatigaanni. Nunami allaninngaanniit aatsaat tikititsilerniarput. Sooq naamik taakku kalaallit namminersulerniartut. Imminut tulluusinngillat. Ikioqatigiikkaanni siunissami tassa allatuiarnaqaaq ikiortittuaannarsinnaannginnatta aamma nammineq qinaasisinnaagigaluarpugut. Qanoq siunissarput nammineq aqukkusussinnaanerlugu. Tassa namminersorniarutta, inuit nammineq siullermik eqeertariaqarput. Nammineerluta suliffimminnik paarsitartariaqarput, suliartortariaqalerput. Tassa taakkua kalaallit. Nunami allami atorlugit namminersulersinnaanngilagut. Namminersulissagutta nunat nammineq inuttaa atorlugit namminersulersinnaavugut. Allat sapinngippata aamma kalaallit uagut sapinngilagut ikioqatigiillaqqikkutta tassa namminersulivissinnaavugut. Ja. Ilissi namminersulivikkusuppisi? Naa. Uanga isumaqarpunga immaqa kalaallit suli nukitsiinerisariaqartut. Sutigut? Inuttut. Uanga taama isumaqarnarpunga. Illimmi? Ja, uanga aamma naamik. Nunarput namminiilivissinnaannginnami. Eqqartuisiisaaginnavit taama qanoq timitalernagu. Ja. Maannakkut politikerit Inatsisartut isersimaqatigaagut tamassi tamassa. Siullermik Sara Olsvig, minnerunngitsumik partiit Inuit Ataqatigiit namminersulivinnissamut alloriarnissaminut sukataarsuataarpoq tunngaviusumillu inatsisiliorniarluni. Taava suut naleqartinneqarnissaat takorloorpiuk? Tassa oqarusuppunga kiisami imatut oqallittoqarpoq. Aamma Inuit Ataqatigiinniit 90-ikkunnili tunngaviusumi inatsisiliortoqarnissaanut qaqitsisarsimavugut Inatsisartuni, nuanneqaaq unnummut oqallinneq imartuu tusaallugu. Tassa taanna aallartitassarput. Oqarusuppungalu aamma tunngaviusumi inatsisiliornermi tassa naqqanit aallartinneq. Sumi naleqartinneqassappat? Tassani inuiattut eqqartussavarput nunami atuisinnaatitaaneq ullumikkut ataatsimoorullugu pisinnaatitaaffeqarpugut taassuma attannissaa tunngaviusumillu naleqartitatut inatsisitsinnut ilanngunnissaa, inuiattut naligiinnissarput naleqartinneqartutut aamma taamatut inuttut taakkuussapput ilaatigut eqqartugassat. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatit, ilissi isumaqarpusi namminersulivinnissaq massakkut piffissaanngitsoq, sooruna? Oqarusuppunga kalaallit nunarput namminersulerumaarpoq. Kisianni suli aqqutissaa sivisoorujussuaq aamma takisoorujussuuvoq suliassanik ulikkaaratta. Uani sanarfeqqaartariaqarparput inuiattut tunngavissaq. Taannalu tunngavigalugu aamma ilinniartitaaneq, inulerineq assigiinngitsullu iluarseqqaartariaqarpagut. Ajornartorsiutinik ulikkaarpugut aaqqeqqaagassanik. Taamaammat Demokraatininngaanniit isumaqarpugut siunissaq ungasinnerusumi aap namminiilivikkumaarpugut kisiat inuiattut nukittuut inisseqqaartariaqarpugut. Assut ilissi aamma namminersulivinnissamut taaseqataavasi imaluunniit tunngaviusumik inatsisiliornissaq akuerseqataaffigivarsi. Nunarput piareersimannginnerarpa, ilissi qanoq isumaqarpisi? Uunga tassaminngaanniit sukkataavarput. Suleqataanissatsinnut piareersimalluinnaqqissaarput tunngaviusumik inatsisissamik suleqataanissatsinnut. Taava suut naleqartippisigit? Naleqartitaaraangat soorunalimi siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu namminiilivinnissaq taanna suleqataaffigissavarput. Kisianni aamma aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik angusaqaqqaarluta taavalu suliffiit ataavarnerusut inuiaqatigiit suliffissaaleqisut annertuupilorujussuarmik 2500 missiliorlugu suliffissaaleqisut tamakkua suliffissaqarlualernissaat qulakkeerneqarput tassa namminiilivinnissamut suleqataanerput oqariartuutigiuaannassavarput. Aamma eqqarsaatigissavarput suliassanik ulikkaarpugut annertuupilorujussuarnik oqartussaaffiit qallunaat nunaanniit Danmarkimiittut nunatsinni utertinnialerutsigu aamma tassaniippoq sulisussarpassuit annertoorujussuit sulisussarpassuit. Parti Enoksen, Parti Naleraq. Ilissi namminersulivinnissaq uummatissinni tillerunarpoq. Taava qanoq suleqataaffigissavisiuk? Ja, tassa isertuutinngisaannarnikuuarput, namminiilertariaqartugut, namminersulivittariaqartugut. Ukiuni 300 nunap siaataanerput tassa tamaanga killeqartariaqalerpoq. Pingaartitagut ukuupput nunap nammineq inumminik aqunneqarluni, ilusilersorneqarluni ingerlanneqartoq. Taava taamaalippat aatsaat kinaassuserput, inuiaassuserput oqaatsigut nukittuumik inissisinnaanngussapput, nunanut allanukarniarutta allat aperiartorunnaarlugit uagut nammineerluta taava oqaloqataasinnaanngussaagut, taamaalippat taava anguniakkagut sukkanerusumik angusinnaavugut. Imaanngilaq qallunaat aqorujuussagaatigut ukiorpassuarni, taanna uagut qimanniarparput. Ja, isertuutinngisaannarnikuuarput. Aqunneqarusunngillat, ilissimi Siumut. Tassa Siumumi pilersinneqarnermini 77-imi siunertarivaa nunarput nammineq inumminik aqunneqartariaqartoq. Taannalu massakkut novembarip 19-ianni aammalu aappassaanerneqartumi novembarip 21-anni akuerisatsinni alloriarfiit pingajuat akuerseqataaffigaarput, tassa illup toqqaviliorneqarnera aallartiffissaa 21-anni akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni nunarput namminiilivinnissaminut sanarfineqarnera tassuuna aatsaat aallartissooq, massakkut oqallinnerit aallartilerput. Suliaq saqqummiunneqartoq 103 quppernilik misissoraanni suleqatigiissut pilersinneqartussat kiisalu qinikkat ivertinneqartussat sulisussaapput nunarput qanoq isikkulimmik namminiilivinneqassanersoq suliarissallugu. Piareerpata politikerit oqallinnerat makeqqittussaavoq nunarput qanoq ilusilimmik namminiilivikkumaarnersoq. Massakkut ilaatigut Aatsaannguaq pulaartutta oqaatigivaat, tunngaviusumik inatsisiliornermi naleqartitat pingaartinneqassasut. Illit Randi Evaldsen. Naleqartitat suusariaqarpat? Tassa siullermik naleqartitagut pingaaruteqartariaqarput tamattaalluta aamma oqaasertalernissaat. Isumaqarpunga taanna tassa amigaataasorujussuaq. Suna tamaat qulaatiinnarlugu massakkut aalajangiisutut isigivara. Naqqaninngaanniit suna tamaat suliareqqaartariaqarpoq. Suunukua tamatta pissutigalugu naqqaninngaanniit suliarisariaqarput? Tassa inuttut akisussaaffimmik tigusisinnaasariaqarpugut, uanga inuttut ataasiakkaatut uanga akisussaaffimmik tigusisinnaasariaqarpunga, aamma eqqatsinniittut akisussaaffimmik tigusisinnaasariaqarput. Taanna pingaarnersaavoq namminersulissagutta namminiilivissaguttalu. Inuk nammineq aamma akisussaaffeqarsinnaasoq. Taamaammat pisariaqartut assigiinngitsorujussuupput naleqartitallu. Uani naleqartitat eqqartussagutsigit aap kulturi aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, kisianni kulturi qanoq angisoorujussuuvoq eqqartussallugu, kisianni pingaarutilerujussuuvoq inuiaqatitsinni. Soormi-una soorlu ila ukiut 60-ingajaat namminersulivinnissaq eqqartorneqartuarpoq. Sooruna suli piareersimanngitsugut? Naluara uanga aamma sooq piareersimanngitsut, immaqa eqqartornera kukkusorujussuarmik eqqartorneqarpoq. Uanga isinninngaanniit isigalugu nutaajumik politikkimi. Kisianni isigalugu uanga meeraaninniit pikanneq eqqartorneqartarpoq. Kanani eqqartorneqanngisaannarpoq. Hans Enoksen, taava massakkut qanoq eqqartorneqartariaqarpa? Tassa isumaqarpunga sukkasuumik aallartinneqanngitsoq, 79-imi namminersornerulerneq eqqunneqarpoq. Taava tassanngaanniit ukiut 30 qaangiummata 2009-mi taava namminersorneq. Taamanili eqqartorneqalerpoq tassa namminiileriartornissarput. Aamma inatsimmi pitsaasumik tunngavissinneqareerpugut nammineerluta aqutsilernissatsinnut aqqutissamik danskit Folketingit akuereernikuuaa uagut nammineerluta aalajangiinnartussanngussipput qaqugugaluarnersoq, kisianni tassa neriuppunga sukkasuumik sulisoqassasoq. Ajornaqaaq taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut. Uagutsinnut pilliutigiuaannarsinnaanngilagut. Sara Olsvig, uagutsinnut tuaviorpallaanngilagut. Sulisoqartariaqalerpugut. Naamik, tuaviorpallaanngilagut. Aallartittugununa. Aamma massakkut aallartippugut, Randip ujartugai, eqqartorsinnaanngussallutigu tigussaanerusumik, ataqatigiissagaanerusumik, pisuussutitsinni atueriaaserput qanorpiaq ittuussava, agguariaaserput isertitanik qanorpiaq ittuussava, nunamik atueriaaserput inuit maani najugallit, qanoq kisiannimi ila pisinnaatitaaffeqassappat. Massakkut qiviarutsigu Inuit Ataqatigiit ukualu naalakkersuisooqatigiit qanoq qallunaatut taallugu socialistiskiorujussuupput. Tamannalu akisoorujussuussaaq pinngitsoorani. Qanoq taava piviusorsiortigiva? Uani takusinnaasarsi tassaavoq naalakkersuisooqatigiit partiit taakkuulluta marlunnik pingaartitaqarpugut. Siullertut namminiilivinnissamut alloriarnissaq, aappaattut isumaginninnikkut suli annertunerusumik inunnik katataqarnata ingerlanissarput pillugu iliuuseqarnissarput. Taakkulu ataqatigiilluinnarput naleqartitatigut aamma. Taamaammat suliaq ingerlassooq aamma aallartippugut, neriuppunga partiit tamaavimmik peqataajumaassasut suliarmi una nuannersuussaaq. Randi Vestergaard Evaldsen, ilissi qanoq isumaqarpisi taamatut? Massakkut naalakkersuisooqatigiit immaqa taaneqarsinnaavoq ikiuerusuttorujussuupput inunnik, ilissilu misigisimagussi imaluunniit isumaqarpusi inuk imminut ikiortariaqartoq. Sorleq namminiilivinnissamut oqimaannerussava? Uanga isumaqarpunga inuk akisussaaffimmik tigusisinnaanera initunerpaajusariaqartoq. Amerlavallaarujussuartut, suliffeqanngillat, ilinniagaqanngillat, aammalu angajoqqaat perorsaariaasia sukatigassarujussuuvoq. Taamaammat angerlarsimaffimmi aamma akisussaaffik inuiaqatigiinni sunniuttariaqarpoq. Amerlasoorujussuupput uani eqqartugassat. Uani aamma eqqartorneqartut naalakkersuisut tungaanninngaanniit. Uagut maanngaanniit Demokraatinninngaanniit qasseriarluta apeqqutigivagut akineqarsinnaanngillat. Paragraf 37 apeqqutigisagut akineqarsinnaanngillat. Itisilerneqarsinnaanngillat tunngavilimmik. Taamaammat eqqartugassat annertoorujussuuppata aamma isumaqarpunga naalakkersuisut pisussaaffeqartut aqqummik takutitsissallutik qanoruna aningaasaqarnerput assersuutigalugu kivissinnaasariaqarpoq. Taannalu tunngavilersorneqanngilaq naalakkersuisuni. Siumut illit qanoq isumaqarpit, Randi? Tassa siullermik namminiilivinnissatsinnik naleqartitat suunissaanut oqallinneq taassagutsigu kalaaleq nunami maani naleqartitat sallersarisariaqarpaat. Tassa nunami maani nunasiaataanerup kinguneranik kalaallip nammineersinnaassusia pitutungaasimavoq. Ilaatigut taakkartorparput aningaasaqarneq. Aamma uanga ilissilu ilisimasariaqarparput 4,6 millioniunngillat. 3,6 millioniupput naalagaaffimminngaanniit aningaasat tunniunneqartartut, milliardit. Ila tassuuna aningaasat kaavisinneqarneranni aamma takorloorsinnaasariaqarparput ukiuni 300 nunatta inuisalu pisuussutaat Danmarkiminngaanniit niuerutigineqarnerat nunatsinni angerlaqqinneq ajorput. Nunarput nammineq niuersinnaasariaqarpoq nunarsuarmi aamma ilinniarsimassuseq taagorneqarpoq. Ilinniarsimassutsikkut nunap matumunnga aallaavilimmik ilinniarneq tikikkutsigu ilinniarsimassutsikkut angusassarput angisoorujussuaq takusinnaavarput. Massakkut naalagaaffimmut ilinniarsimassutsit uuttuutaa nalilersorneqarpoq. Kisianni isumaqarpunga nunamut nammineertinniakkatsinnut ilinniarsimassuseq nunap inuinut suliffigisassinnullu taanna naleqqutut angugutsigu kalaallit sapinngillat. Atassut taava qanoq oqaasii malillugit qanoq siuarsassavagut tamakkua ilinniarsimassuseq inuillu? Ilinniarsimassuseq soorunami siuarsaarneqassaaq, Atassumminngaanniit taanna sulissutigissavarput. Kisianni aamma sulisinnaanngorsiaanissaq taanna nunatsinni namminersulerniarutta kikkulluunniit inuit sulisinnaatut sulinermik takutitsisariaqarput namminersulivinnissarput qanoq ilusilersussagutsigu aamma sulisartut. Ila suliffissaaleqisorpassuupput imaluunniit sulisussaaleqisorpassuupput. Taava taakkua qanoq kivissagassiuk? Tassa massakkut ajoraluartumik sulisinnaasut massakkut suliffissaaleqisutut imminnut naqissuseqqasut tamakkuupput aamma imminnut piumaffigalutik sulinissaminnik suliniuteqartussat pisortat aningaasaattaanik isumalluuteqarunnaarput. Qanoq piumaffigissavisiuk taava? Piumasaqartariaqarpugut iluamik namminersulerniarutta, taanna namminersulerniarutta aamma innuttaasut kinaluunniit sulisinnaasut sulisariaqarput. Hans Enoksen, illit tassunga qanoq isumaqarpit? Tassa isumaqartuinnarpunga maani sulisinnaasut atorneqartariaqartut. Asuli ilinniartissinnaanngilagut. Tassa ilinniartitsikutsooriarluta massakkut kalaalerparujorujussuit atorfinni qulliunerusuni inissinneqarsinnaanngillat, akerlianilli avataaninngaanniit tikeraartitsiinnaallutik. Taanna illuatungaanut saatinneqartariaqarpoq kalaallit maani tassa aqutsinermik tigusisariaqalerput, taava pisariaqartitagut taakku aatsaat kingulliullutik tikisinneqartalissapput. Taava taamaalippat kinaassuserput nammineerumanerput nukittorujussuarmik inississaa imaassanngilaq, ilinniarsimasuutigut pikkorissorpassuit isiginnaartuinnartut misilittagaqanngitsutut nalilersorneqarlutik maani napaannassasut illuatungaanut saatinneqartariaqarpoq. Randi Vestergaard Evaldsen, illimmi qanoq isumaqarpit? Tikeraartinnerup unittariaqarput. Uunga tunngatillugu. Ja. Isumaqarpunga imminut nikagineq unitsittariaqartoq. Immitsinnut qanoq tatigisariaqarpugut. Taamanna imminut nikagaluta, qanormi taava taamaalisinnaavugut? Tassa inuttut akisussaaffimmik tigusilluta, angajoqqaat akisussaaffimmik tigusariaqarput. Massakkut sumiikkaluaruttaluunniit MIO-kkut eqqartuissapput meeqqat atornerlugaapput, meeqqat angajoqqaat suaartarpaat. Sooruna akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut inuttut inuiattullu namminiilivissagutta. Utaqqiinnarsinnaanngilagut asuli qalipaasersuisinnaanngilagut imatut aaqqitassat aaqqittariaqarpugut namminiilivissagutta. Sara Olsvig, aaqqitassannguaq aaqqittariaqarpugut namminiilivissagutta, taava ilissi politikeraarsi inuiaqatigiit ikiussallugit. Ikiunnaavikkussigit namminersulivissinnaavagut? Namminersinnaasariaqarpugut, kisianni aamma nunaqqateqarpugut ikiorneqartariaqartut. Taakkualu oqarpugut aamma pingaartippagut, katataqannginnissaq pillugu ikiorsinnaassallugu. Kisianni oqaatigerusuppara. Namminiilivinnissamut aqqut aammalu tunngaviusumik inatsisiliornissaq tupaallassutigineqarsinnaanngilaq. Inuiaat 2008-mi akisussaaffik tiguarput, 75 procent taasimmata namminersorneq pillugu inatsit isumaqatigiissullu angerlugu. Tassaniipporlu aqqut taanna atorniaripput. Suliassartaavani massakkut aallartittariaqaripput, akisussaaffik uatsinniippoq inuiaqatigiinni tamarmi. Taava akisoorujussuussaaq tamanna akileraarnerulissaagut. Taannalu aqqut atorlutigu alloriarnerit ataasiakkaarlugit ingerlasariaqarpugut. Tunngavianiillu aallartilluta naleqartitat qanorpiaq ilusilersorlugit oqaasertalersorlugillu tunngaviginiarnerlutigit inatsisitigut suliarissavarput akileraarnerulissaagut. Inatsisiliornikkut. Aningaasarsiorneq soorunami siuarsassavarput saniatigut, taanna ingerlajuassooq. Kisianni isumaqatigiissutiginikuusarput 2008-imi taasinikkut, 9-milu atuutsilerlugu, tassaavoq imatut ingerlanissaq. Ja. Taannalu aallartipparput. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen oqaatigivaa nunatta, nunarput namminiilivissaguni isikkussaa ilissi inuiaqatigiillu ilusilersussagissi. Hans, illit qanoq iluseqartissagaluarpiuk, kunngitsuuffiussaaq imaluunniit kunngeqarfik? Tassa kunngitsuuffiussaaq nuna manna naligiimmik inulik aqutsiffiusoq namminersortoq Partii Naleqqap pilersinniarparput. Taavami ukua akileraarneq, akileraartalissaagut imaluunniit soorlu napparsimmavimmut atuarfeqarfinnulluunniit nammineq akilissaagut imaluunniit akileraassaagut? Tassa soorunami akiliissaagut nammineq, kisianni aamma eqqaamasariaqarparput massakkut akisoorujussuarmik ingerlatsigatta inunnut 5 millioninut naleqqussagaq maani sullissineq allaffissornerlu atorlugu ingerlaniarsarivugut, oqaatsit marluk atorneqarput, suna tamarmi nutserneqarpoq. Akissaqanngilagut taamatut ingerlaannarnissatsinnut, illuanut saatinneqartariaqarpoq, kalaallisut oqalunneq, sulineq, sullissineq. Karl-Kristian Kruse, kunngitsuuffiussaaq imaluunniit kunngeqarfik? Tassa. Massakkut sulinermik tunngavissippagut naalakkersuisut pilersitsissasut tunngaviusumik inatsiseqalernissatsinnut. Taakkualu sulinertik ilutigalugu sulinertik aallaavigalugu naammassippat nunatsinni inoqarfinnut angallanneqartussaavoq. Taamanikkut aamma taassuma ingerlanerani qularutissaanngilaq qinerseqartartussaavoq sulinerup ingerlanerani. Kisianni massakkut sioqqutsisumik qanoq ilisoqarnissaanut tikkuartulereerneq inissaminiinngilaq, kisianni nunarput inuillu namminiilivinnissamut inissaminiinngilaq, illit qanoq isumaqarpit tassunga? Soorlu Karl-Kristian Kruse oqaatigisaa. Tassami massakkut aallartissinnaanngilagut uagutsinnut sapersutut inorsartutut inissereerluta. Oqaluuserilaariartigit makkua tamaasa peqatigalugit, maaniittut tamaasa peqatigalugit, qanoq aaqqissuussissanersugut, qanoq akikinnerusumik ingerlatsissanersugut, imaassanngilaq inorsartitaareerluta aallartinniarlugu, naamik, naqqaninngaanniit aallartinniarpugut. Ja, taanna oqaatigisariaqarparput. Ilagut katannagut ingerlasariaqaratta. Randi Vestergaard Evaldsen, nunarput namminersulivissaguni inuiaqatigiit nammineq qanoq iliuuseqavittariaqarpat, nammineq oqalupput piareersimanngilagut, ilaa oqarput piareersimapput. Qanoruna piareertariaqartut? Tassa isumaqarpunga una eqqartorneqarluaqqissaartariaqartoq. Aatsaannguaq oqarpoq tupaallannarsinnaanngilaq. Qanoq isilluni tupaallannarsinnaanngilaq ullormiit ullormut forfatningskommission ikkunneqartoq. Suna tamaat tuaviusukaaginnatik suliarineqarpoq. Isumaqarpunga naqqaninngaanniit suna tamaat eqqartorluaqqinnaarlugu suunuku amigaatigigut sooruna atornerluisoqartartoq. Sooruna angajoqqaat akisussaaffitsit tamarmik kivissinnaanngikkaat, sooruna ilinniartitaaneq taama appasitsigisoq. Erseqqissumik allassimavoq namminersorneq pillugu inatsimmi nunarput namminiilivinnissamut aqqut suliarineqartoq inatsimmi tassani. Tassa Danmarkimeeqqammerpunga danskillu naalakkersuisui ilai aamma ataatsimeeqatigalugit. Oqariartuutigisaralu erseqqissut tassaavoq suliassartaa nunatsinniippoq, kisianni aamma Danmarkimi suliassaqarpoq. Isumaqatigiissusiorpugut marluulluta suliassartaalu suliarisariaqarpagut, kisianni apeqquserneqarsinnaanngilaq sumut ingerlanersugut. Isumaqatigiissummiippoq erseqqivissumik inuiaat kalaallit taasinikkut, inuiaat taasisinnerisigut, namminiilivinnissapput. Qaqugu taava inuiaat taasitinneqassappat Atassut? Isumaqarpunga suliassaq annertoorujussuaq. Qaqugu taasitinneqassappat? Apeqqutaaginnarpoq inuiaqatigiit qanoq aalajangerumaarnersut. Aamma inuiaqatigiit qanoq sulisinnaassutsimikkut takutitsisinnaanera. Ukiut 60-ingajaat immaqa inuiaqatigiit aalajangerniarsaripput. Suli taamatut aalajangerniarsareqqissappat ukiut 60, qaqugu taava? Tassa suliassanik ulikkaarpugut, Qallunaat Nunaanni Oqartussaaffiit suli angerlaatinngilagut, tamakkua suli angerlaanneqanngitsut taasiniarutta immaqa pissusissamisut inngilaq immaqa namminiilivinnissamut tunngatillugu. Kisianni suliassaq annertoorujussuit. Hansi, illit tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa uani isumaqarpunga Randi oqaasii taakku akilaartariaqartut, tassa pakasaasoqanngilaq. Siorna 2015-imi ukiakkut Inatsisartut ilaasortat pingasut siunnersuuteqarput. Taannalu tunngavigalugu tassa pilersitsisoqarpoq. Tassa qaqugu taasitsisoqassava? Ukiut 2021-mi ukiut 300-unngussapput. Ja. Taava taanna sioqqullugu taasisoqartariaqarpoq. Ja. Naanialissaagut, minnerusunnanngilaq namminersulivinnissaq imaluunniit namminiilivinnissaq pillugu oqallittoqangatsiassasoq. Kisianni tassa qulaarpaa naanialissaarput, oqaatigissavaralu qulaarpaa aallakaatinneqaqqissanngimmat, kisianni uterumaarpugut allamik oqallittariaaseqarluta. Qulaarpaa naggataartumik isiginnaarparsi. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.